أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يلي بصرمانا رب العالمين رحمه ما بتو قنه المهم بغفريند رب العالمين في آجريشنا بصرمانا راكت رب العالمين تفاق بدتي رب العالمين في ظلم سر مراكت أم هوارا خد جهيناوي رب العالمين رحمه ملتي مهبت قنهت وام بغفريند تفاق بدتي رب العالمين مالد ما إصلاحت كت كرو كتشد ما رب العالمين هندي كردك البيرة وعامتي بسلمانة ستارة كرش بلا مصيبة الدنيا. يلي بسلمانة هيفا بيرو سر مراهات بوري خوزیاویە بۆ خۆ عەمەلێکی ساڵح تێدەکرین ئەگەر نوێژە و ئەگەر ڕۆژینە و ئەکۆ قیام اللەیلە و ئەو مرۆڤەی خسارەتە ئەوێ نەکری و چونەکری هات و بۆری و هەر کەسێکی هەندیشیا بۆ خۆ ڕاکرد ڕاکرد باشیە و چاکیە. رب العالمیش مە هەمیا قەبیل کردبت. رب العالمین گەلە جارە بسەر مەدە بینت ئەگەر ئەم بەرێ خۆنە ڕەمەزانێ و ئەوا چووی هاتی رب العالمین گەلە جارە مرۆڤی دێ جێڕبینت. Mewsimêd xêrê û bereketê dê bo me înid. Û eslen heker em çend nuqteyeka berê xwe nê, em berê xwe ne xwe halê xwe heker Remezan bit, heker hec bit, heker zikat bit, her tiştek bit, Rebbil Alemîn em ê dayn dayn ebdîniya wî bikin. Ebdîniya Xwedê Teala nayê te betal kir ille tu biçet bin axê ve. Ille mirin bêt. Em mukellef in bi îbadetê Rebbil Alemîn. Heker ferz in, heker sunneta bi xwe zêde bikin, ev e şolê me û karê me û wezîfê me di vê dinyayê de. Wa ma xelaqtul cinne wel inse illa liyabudun. Ev e qewlê Rebbil Alemîn ne qewlê kesî ye. Illa liyabudun îstîthna e bes bo îbadetî û taetî de. Û Rebbil Alemîn wê roja qiyametê wextê me dibid û hîsabê li gel me dikid, sera van çend rojê dinyayê ne. Emrê min yê te 50 sal, 60 sal, 10 sal ka me di vî emrê kurt de çi kiriye, hîsab dê li gel wê te kirin. Netîce dê li gel wê dikirin, eger başî bit şûrê ve hemî baş e, heke xirabî bi şûrê ve hemî xirabî ye. Ve kulle însanîn elzemnahu taîrehu fî unuqih ve nuxricuhu lehu yewmel qiyameti kitaben yelqahu menşûra. Iqra kitabeke kefa bi nefsikel yewme aleyke hesîbe. Her însanekê wextê dimirit, emelê wî tête nivêsînê ji qîbelî du melaîketa ve. Ev melaîketên Reqîb û Etîd êkê xêrê êkê gunehan nivêsit, dê kîtaba wî li dumahîka emrî wî kita stoyê wî de wekî ristkekê û dêya bi vekirî bit, her kesek şêt bixwînit û Rebbil Alemîn roja qiyametê dê wê kîtabê bêştê iqra kîtabeke. Kîtaba xwe bixwîne. Tu bi xwe hukmî ser xwe bike. Ev e başiyê te ne, ev e xirabiyê te ne. Madem ya wesa ne gerî Mislimanê ezîz. Însan vê çi care muhîma xwe ji bîr nekir. Em nehatîne di vê dinyayê de ebedî bibin. Em ê hatîn vê dinyayê me şolekî heye, wezîfeyekî heye ew jî ebdîniya Xwedê Teala ne. Ebdîniya Xwedê Teala ne hema rojî û nivêj û tinê ye, belku gelek ya berfireh e. Jiyan hemî îslam e. Wextê tu çakê dikî, wextê tu qencê dikî, wextê tu başiyê dikî hemî hesabek bo te hesaba ew ê dî. Ji ber hindê Rabbê Pêxember dibêjite me silavêt Xwedê ser bin, bijit Ittaqillah heythu ma kunt. Ey Misliman tu li kî ve bî ji bîr neke Xwedê mewcûd e. Başî emrê te pê kirî bike. Xirabiyê nehya te kî xwe nêzîk neke. Ittaqillah heythu ma kunt. Tu li Kurdistanê bî, tu li Emrîka bî, tu li Ewropa bî, tu li çolekê bi tinê bî, tu nav xelkekê de bî, ji bîr neke Xwedê te dibînit, Xwedê haş te heye, melaketê li gel te nivêsit. Heythu ma wetbe'is seyyi'etel hesene. Û însanê bi aqil ew e, însan madem muerredê dê her gunehê kit, îden vêt emelê xwe yê salih zêde kit. Emelê xwe itbe'is seyyi'el hesene. Daîma da tu wê gunehê ew ê dî ki nehêlî bikevî serê. Her careke guneh kir îstîxfar e, sunnet e, îbadetek e, taetek e, tobeyek e, da ew guneha rabit. Temho we xaliqin nase bi xuluqin hesen û baştirîn ji îbadeta wextê mirovê xudan diyanet û exlaqekî baş gel miroviyan. Îden kengî mirov dê muntehî bit, mirov û îbadetê jê xilas bit, ille mirin. Wekî nasê ayeta Quranê bijt we'bud rabbeke hetta ye'tiyekel yeqîn. Heta mirinê. Îden hindî ruh çalka soyê me de liv livit tu mukellif î. Em mukellif, mukellif çi ye? Yanî wacibekî ser milê min û te hey, ew tiştê Xwedê ser me ferz kirîn. Û emelê însanî jî heta wê lehzê ê şol dikit. Hindî tu sax te bo xwe kir bidê şol kit. Kengî dê emelê wî xilas bit? Wextê pêxember bêje silavet Xwedê ser bin îzâ mâte ibnu Adem inqata ameluhu. Her ku ez û tu mirin xilas. Êdî şol defter hane qifil kirin. Bes hindek tişt tê neke te bi xwe tiştekî zêde kir bin ew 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 ilmek bit an jî şolekê xêrê bit, mizgeftek bit, zanînek bit, êtîmek te ji malê te her bo te şol bikin ev dê ya carî bit dê bo te her emelê te tê nivîsî. Ve illa emelê însanî bi xwe tê te sekinandinê. Kengî wextê mirinê. Îza mate ibnu Adem inqata ameluhu. Îden wextê em zanin meydana min û te ya emelê şer e, sîra e nabeyna te û nefsa te, nabeyna te û şeytanî de. Ev dinya ye. Vê tu gelek bi xwe şaraza bî, vê tu gelek serşol bikî, da daîmen xêrê te pitirê bin ji gunehê te. Her ku lehza zu'fê de însan kete di gunehê de, îstîxfarê bikêşit û zivir te ve û carek dî tobeyekê bikit. Îden eva henê ya muhim e. Eve kengî wextê mirov bîra xwe bînit, gelek cara mirov remezaneke xweş ya borandî û gelek nivêjê dikirîn û îbadetê kir û qiyamul leyla kir û sedeqeyê dikirîn, piştî eydê kislaniyek çêdibit, de bîra birayet xwe bînim, careka dî çend neşatekê dî bi zivir te ve, carek dî ji bîr nekit wezîfeyê wî çi ye. Nuqta duyê ew remezana me girtî. An her rojeka sunne jî me girtî. Pêxember mizgîniyekê dite me û xwezya wan hemiyayê girtîn û timamî girtîn û remezaneke yani ya rêk û pêk remezana destî û remezana çavî û remezana guhî hemî dabine şolî di xêrê de pêxember dibêje li saîmî ferhetan. Bo rojî girî du keyf tên. Êk ji wan e, Îza aftara feriha bî fitrihi. Wextê lehza mela bang did û çite ser sifra zadî, keyfa wî tê dikuşiya, careka dî roja xwe ewê dî bikit ku eva rojek kamil girt û Rebbil Alemîn înşallah dê ji wî qebîl bikit. Keyfa dî kengî ye? Wextê tu çiye def Rebbil Alemîn Celle Celaluhu. Rebbil Alemîn dibêje te ey ebdê min, Te di dinyayê de gelek heya xwe bo min tênî û birsî kirî. Ka were da ez xelatê te bidime te û xelat jî çi ye bes Xwedê Teala zan xelatê wî çi ye. Dergehekê li beheştê hey bijnê Bab-ur Reyyan kes naçite tu wî dergehî re çite beheştê illa rojîgir bin. Rojîgir nebin ew tu wî dergehî re naçin. Evel bîra te bir qîmetê rojiyê çend e. Ev qîmetê henê çiku Pêxember silavet Xwedê ser bin di hedîseke qudsî dibêjit bêjit kullu Rebbil Alemîn bêjit kullu benî Adem kullu emelî benî Adem lehu illa siyam. Hemî kar û kiryarêt ebdê bisirmanê dikit ji îbadat û taata de hemiyê wî ye. Illa siyam. Bes rojî têne. Bêjit es sewmu lî Wa ena eczî bihî. Rojiya min e û ez dê heqê wî dimê. Çawa qîmetê sebrê û qîmetê rojî her du pêk ve girêdayne, Rebbil-Alemîn ewana bêxeyrî hîsab bidit. Yanî çu erqama hesab nîne. Bije ey Misliman li hîviya wê mizgîniyê be û xwe sis neke. Eva henê Pêxember silavê Xwedê ser dibêjit Es-sewmu lî ve ena eczî bihî û Pêxemberî ji kîsê Rebbil-Alemîn ya gotî. Îden ulema dibêjin boçî Rebbil-Alemînî ji hemiya rojî hilbijartiye? Sebebek ev e dibêjin çi ku çu diyanatê erdî ew ên mirova bi xwe çêkirîn, kesê rojî diyanata wan de nîne. Ji bilî diyanata ê semawiyê di îslamê de heker fileyniya durist bit, heku cihiyatiya durist bit, Îslama me ya vê gavê kesê neşêya ebdîniya senemekê bikit bi rojê girt. Eva henê tiştekê xas e û tiştekê sirrî ye nabeyna te û Rebbê te de de. Riya tê de nîne. Tu çê bigirî û tu şê bixwî jî bêjî xelkekê bo xelkeke ku mirov bigirit ya bi sane ye dê bêjî ez ji bi rojî me. Çiku tu ne li hîviya tiştekê. Bes çiku nabeyna te û Xwedê de ye Û tu dê xwe bi tênî kî û rojî kî, belkû gelek car hevalê te nizan tu bi rojî. Heke tu nebêjî ez bi rojî me, xasetan gelek car rojiyê sunet wana, tu şê bêjî an ez bê rojî me an ez bi rojî me. Eva henê daîmen îbadatê xefî, daîmen îbadatê xefî xêra wê gelek meztir e. Bo çi qiyamul leyl ji sunetê bi roj bi xêr têne, çiku ya xefî ye nabeyna te û Xwedê de ye. Bo çi rojî bi xêr e, Çiku ya xefiya nabeyna te û Xwedê de ye. Bo çi sedeqa tu dikî destê feqîrî de bi xêr e ya xefî? Çiku ev e ya kes pê niza nabeyna te û Xwedê Teala de. Ev e îxlas e dibêjinê. Ev e ha îxlas e. Gelî Mislimanên ezîz, yanî ew rojî û Remezan hat û xêr û bereket. Nuqteyeke dî em ser bisekinin, xêr û berekatê di Remezanê gelek in. Maşallah xelkekî dest fireh bî. Dilê wan ey fireh bî. Ji bîr neke ew sedeqa te kirî gihişte destê feqîrî û te girnijînê xistiye ser lêvêt feqîr û jara, çend xêr e bo te. Çend xêreka mezin e bo te ku Xwedê Teala hej vî karî dikit. Ew harîkariya te meselen bo mizgeftê bit, bo mirovê te bit, bo mihtaca bit, bo nisaxa bit, ew duayê te kirîn, evan tişta hemiya ji bîr neke. Seredana te bo mirovê te eyd e, seredana te û harîkariya te bo mirovê te xaseten Pêxember silavet Xwedê ser bin bij men serrehu en yubseta lehu fî rizqihi ve yunse lehu fî etherihi felyesil rahimehu. Çend mirovatiyeke şirîn heger xwe dilê te jî hêla bi çiku tu bi Xwedê vey girêdayî Daimen dê pil hezê nefsa xwe kî nabêjî wela min sera da wî sera min e da, min harîkarî kir wî harîkar evê qiyasê gel mirova hîsabê neke. Hîsaba te çi ku li gel Xwedê Teala ne. Eva Remezanê hatiye kirinê ez wê baweriyê me keş we nîne li vêrê ile harîkariya mirovê xwe yê kirî. Pêxember silavet Xwedê ser bin mizgînê di men serrehu en yabsuta lehu fî rizqihi. Heker te bivêt rizqê te zêdetir lê bit. Ve yunse lehu fî etherîhî, an jî emrê mirovî pê dirêj bit. Bêjit, Felyasil rahîmehu, bilanê telîfon bit, seredan bit, harîkarî bit, mirovê te ye, çavî wê li te, Rebbil Alemîn ev rav kereme gel te kir û ew feqîr kir da îmtîhane ye bo te jî bo wî jî. Da tu bi xêra vê ewêdiya Xwedê kerema gel te kî te bi te biheştê, eve jî êkiş berekatêt Remezanê bî hate kirinê. Û gelekî şwa jî înşallah destê ba yanî ji zikata xwe pitir jî ez bar dikim yê day. Ew harîkariya te bo xêrî bo hemî bisulmana şerq û xerbê dinyayê. Evê jî ji bîr neke Rebbil Alemîn çend xêr û berekatê dinivêsîn. Men ferrece an mu'mînîn kurbeten ferrecellahu anhu kurbeten min kurab yewmel qiyame. ومن يسر على مسلم يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله. دائما عبادات em bo çi vê gavê we dibêjin çiku da tu berdewam bî piştî Remezanê jî. Bo xwe bernameyekê deynî eve bite exlaqê min û te. Eve bite diyaneta min û te. İslam eve jî ke. Ne rojî û nivêj min û te ve bi tenê girêdayiye. Na bes avadî bi xelkekê ve girêdayiye. Tu şê gelek girnijînê bixî ser li vê xelkê tu feqîr û hejar. Tu gelek xelkê şêş tangaviyê derexî. Xelkek mihtacî meselen nisaxiyê tu harîkarî bikî bûye te dixtorî. An jî her şolekê dî jî hebit. Însanekê xeletî kir sitareke. Rebbil Alemînê te û namîsa te jî sitare kir. Tu meselen mihtac e Feqîriya wî ne derêqî stariya xwe û herke mesrefekî gel bikî eve jî ya wesan e. Gelî misilmane eve eyda durist e. Wextê mirov li sulha mirovî li gel Xwedê. Eyd ne ew e mirov cilkekê nû kit ber xwe. Eyd ne ew e mirovî rojî hemî xwar bin û rabit keyfê bikit. Keyfê sera çi dikî? Eyd ew e wextê te li gel Xwedê Teala Te sulhek hebit. Te tobeyek hebit. Ji ber hindê Rebbil Alemîn dibêje, Qul bi fadlillahi ve bi rahmetî fe bi zalike felyefrehu. Heq e bo rojê girî bi keyfa wî bêt. Çiku yê lî viya caiza mezin. Ewa Rebbil Alemînê dibêjtê, Ena eczî bihî dê ka Rebbil Alemîn ça dite. Nuqteyeke dî jî gelî birayê Bisirman, piştî Remezanê îhtîmala mirov sist bit. Û dergehê şeytanî vebî, şeytan vebî, dergehê cehenemê vebî. Da mirov vê ew karê te kirî di heyvekê de bo te mînit hişyarî guneha be. Xwe ji guneha parêze. Guneh guneh di lehzeyekê de hindî te kî dê fî sifir kir. Mixabinî ew te'ba te birî wê te'bê pîçneke Ew Qur'ana te xwandî, ew zikrê te kirîn, ew terawîhê te kirîn, vên mirovê misilman gelek û gelek hişyarê xwe bid, ew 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 tiştên mezin te kirîn, lehzayeke gunehê de xirab neke. Ji ne wekî wî kesî wekî Qur'an behsê ewî dît kir wextê jinik tevnî dikir û dimayê tevnê xwe dimayê hemî dê dimayê kamil kir, Û dimayê hemiyê jê vedikite ve, Wela tekûnû kelletî neqadat. Ghazlaha min ba'di quwwetin ankatha. Ew êdî xwe çêkirî mehfîra xwe û dumahiyê hemiyê vedikite ve ew te'be hemî belaş bû. Eyne nefsî meselê wextê mirov îbadetekê mezin dikir û dumahiyê hevsarê xwe berdid û bo guneha. Xwedê Teala Xwedayê te ye her 12 heyva ne heyva Remezanê bi tenê. Gele mirov cihê esefê ne, bes dê bite Remezan maşallah dê însanekî teqwa bit wer'a bit mizgeft û ewê dê ger Remezan xilas xwe rojî nivêj a jî têlit. Eva hinê vêd mirov li bîra mirovî bit çiku îbret di xewatîma de dumahîk dê ser çi bit mirovê divê hizrê bikit. Nuqta çarê gelî birayet Bisirman eva heyva Şewalê hat. Bêjna wan e Şewal. Pêxember silavêt Xwedê ser bin bêşte me men sama Ramadanen thumma etba'ehu sitte min Şewal kane ke siyamid dehrî. Bêjit heker te Remezan girt bi xêr û bereket û bi xwe şeş roja heyva Şewalê bigire vê heyvê. Ne şert e leş serêk bit, elmuhim ev heyve hemî mecaliyê hey. Bêjit hec ku te emrê xwe, sala xwe hemî te rojî girtî. Rebbil Alemîn Celle Celaluhu evî qîmetê dite me. Xêra me êk bi dehan e. Heyva Remezanê te girt miqabilî deh heyvan e. Heyv û şeş rojê dî jî dê miqabilî du heyva bit. Rebbil Alemînî şeşik înan e miqabilî Remezanê. Bes çiku Remezan ferz e û şeşik sunnet e. Ew ê jî bo xwe bigirî, ev e keennehu te salek kamil rojî girtî. Û xêra wê jî geleke mezin e, tu zanî xêra rojiyê me ku vê gavê gotî çend e. Eva heş sunneteke pêxemberî ya kirî silavê Xwedê ser bin. Mirov heş pêxemberî dikir silavê Xwedê ser bin, dê dîv şînwarê pêxemberî çi silavê Xwedê ser bin. Ew ê te şiya heyvekê bigirî, tu şiyê wan şeş roja jî bigirî. Muhabbeten li Resûl sallallahu aleyhi ve sellem. Dî ewdiya pêxemberî û da xêra te jî kamil bit, da te sala te jî kamil bû te hesab bit tu bi rojî. Hikmet çi tişt e şeşka gelî bisurmana? Ka çawa gele cara wextê Rebbil Alemîn Celle Celaluhu roja qiyametê dibêjit ka nivêjit ebdê min bîne. Heke qusîriyek tê de hebit, kêmasiyek tê de hebit giştî sunneta bo bîne. Eyne nefsî meselê ye. Wextê Remezana me tînit, heku mirovî qusîriyek, xeletiyek hebe dê wan şeşka bidite ber, bêje keda qusîriyê tu wî xeletiyê tu wî ev wan şeşka pê kamil bikin. Ev yek ji wan e. Nuqteyeke dî jî em şukra Xwedê Teala dikin bi van şeşka bêjin ya Rabbî elhemdulillah te em gihandine Remezanê û te Remezanê bi rizqê me kir û meşiya em rojiyê tu bigirin Meşiya em terawîha bikirin, Ya Rebî em şukra te dikin van şeş roja jî ji me qebîl bike. Ev e jî êk ji wan hîkmetan e, ev ê di şeşka. Nuqteyeke din jî gelî Misliman e, tu roja ew ê dê tu hesab bikî, êk ji elamatê di qebîlkirina emelê Xudanî, wextê emelekî dî bo te hate wicûdê. Ka çawa uquba gunehê guneheka dî tînte pêşeyê, eyne nefsî meselê ye. Heku Rebbil Alemîn manayê emelê te qebîl kirî, eve dê kerem ke van şeş roja jî bigire. Em çiku me gote we, muhîma me ebdîniya Xwedê Teala em îbadet û taetê Xwedê Teala bikin. Nuqta exîrî gelê Bisurmanê ezîz, mirovê Bisurman vêtil fursê bigerit. Pêxember çi dibêjit? Bêjit Inne lillahi fî eyyamid dehrî nefehat. Rebbil Alemîn gelek mewsima dê înit. Eve Remezan hat. Piştîngê ve şeşkêt Şewalê hatin. Piştîngê de dehkêt Eyda Hacayê, dê Erefe dê. Û her wesa ne, salê ya wesa ne. Inne lillahi fî eyyamid dehrî nefehat. Feteerradû la xwe nêzîk e. Xwe here nav de. Ka çawa em bêjin bihar e, taviyê bêjin xelat in, taviyê di barana tên te henî ji erdekê girt ew kesk bî. Ev e ji rehma Xwedê ye. Xwe bi del gel, gel bisurman e, çim li wê dî hat, xwe bi del gel belku êk ji wan e rehma Xwedê ji te bigirit. Pêxember bêje li feleelle ehedekum an tusîbehu nefhe fela yeşqa ba'deha ebeden. Te hendî tu êk ji van rehma Xwedê Teala ji te girt êdî ebeden tu nexweşî nabînî. Êdî ebeden tu tengaviyê nabînî. Hedîseka dî pêxember bê silavet Xwedê ser bin. If'alû l-xeyre dehrekum we te'erredû li nefehat rehmetullahî. Xêrê bike û başiyê bike û çakiyê bike emrê xwe hemiyê. We te'erredû li nefehat rehmetullah. Xwe gelek nêzîkî rehma Xwedê Teala bike. Ev mesela me gotî Remezan û xutbe ne û gelek munasebat in. Fe inne lillahi nefehat min rehmetihi yusîbu biha men yeşâ'u min ibadî. Te hendî ji me girt û înşallah dê ji me jî girit. Weselullaha en yestura ewratikum. Û daîman dua bi xwe bike, Rebbil Alemînî me û namîsa me û kes û karên me hemiya sitare kit. We yuemmin rewatikum. Vê tirsê ji dilê me derêxet êmnahiyê bite me û em çendê nexweşiya û êmnahiyê de. Gelî bisilmana Rebbil Alemîn înşela rehmê me hemiya bibit, miletê me bibit û hemî miletê bisilmana bibit. Rebbil Alemînî îstîqamê bidite me em ser vî dînî jiyana me û mirina me bit husnul xîtamê. Hâzâ velhamdulillâhi Rabbil âlemîn. Estağfirullâhe lî ve lekum ve lisâiril muslimîn. Estağfiruhu innehu huvel gafûrur rahîm. إن الحمد لله نستعين نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله أمرنا أن نصلي على رسوله فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الشرك والمشركين واعل بفضلك كلمة الحق والدين واجعلنا من ورثة الجنة. اللهم اجعل عملنا كله صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد غيرك فيه شيئا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دين إلا أديته ولا مريضا إلا شافيته ولا ظالما إلا كسرته ولا مظلوما إلا نصرته ولا عيبا إلا سترته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين. الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حقا استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا.